Were you in your previous marriage when you met Yul Edochie? Yes. And the answer is no. That is the fattest lie ever told about me on the social media. And I'm going to elaborate more. My previous marriage ended in 2013, March in 2013. And I saw Yul Edochie for the very first time. I mean, I saw him for the very first time years after my marriage ended. I repeat, my previous marriage ended in March 2013. And I set my eyes on Yul Edochie for the first time years after that marriage ended. I'm not saying that, you know, like, I met him and we started talking. I said I saw him with mkpụrụ anya m na-abụọ a. I saw him for the first time years after my marriage was completely dissolved. So anyone saying otherwise, they are plainly lying. And now, if I'm lying, if I saw you while in that marriage, if I saw you with my eyes while I was still answering someone else's name, let all the curses, let all the insults, all the curses that people have been heaping on me, let it happen to me a billion times over. Wey, my people, Judy Austin don fall out o. Judy don come out say her ex-husband, Mr. Obasi Emmanuel, is lying against her. Say she never slept with Yul Edochie while she was being married to him. According to Judy Austin, say her previous marriage ended in the year 2013, and she saw Yul Edochie for the first time many years after. My people, kasala don burst for inside Ogberaka industry. Judy Austin don dey debunk o. Say wetin Mr. Obasi Emmanuel come out come talk say na lie. Say she met Yul Edochie for the first time in her life many years after her marriage ended up with her ex-husband, Mr. Obasi Emmanuel. Judy Austin, did you meet Yul Edochie as a married man or not? Answer that question first. Did you meet Yul Edochie as a married man to his beautiful wife, Queen May Edochie? Answer. If you can give me a clear answer to that question, then this 5 million naira for Adodo, wey you wan try dey escape, this a lawsuit wey dem wan file against you and Yul Edochie now, wey una wan try dey escape from, then you will be free from it. Did you meet Yul in his marriage when you left Mr. Obasi? Answer me. My people, no be small thing o. Judy Austin don come finally meet her Waterloo. Judy Austin is end to the road, like she's almost at the end of the road. It is finished for her because this time around, she no expect say Mr. Obasi Emmanuel go come out. The last time when Mr. Obasi Emmanuel come out, dem go threaten Obasi. Dem go warn am say if dem ever see am for social media, Judy Austin go warn Mr. Obasi, dem go threaten that man. Say dem no wan see am again, say he grant any interview. That's why Mr. Obasi Emmanuel have been away from social media. That's why Mr. Obasi, after that small clip wey come out 2 years ago with Gistlover, we no see Mr. Obasi Emmanuel again. But this time around, Mr. Obasi say if he wan just kpai, make he kpai. What is the essence of him living without his children? My people, no be small thing o. The years and date when Judy Austin meet Yul Edochie, e no let her talk. You met Yul Edochie many years after your marriage ended with Mr. Obasi. The month and year no get date. Is it not because of Yul Edochie you left your marriage? Were you not threatening Mr. Obasi Emmanuel with Yul Edochie after you met him in a Unizik, abi wetin dem dey call am? Is it not because of Yul Edochie you ran away with your children? Even while you were still married to Mr. Obasi, you were flaunting Yul Edochie up and down. You even took Yul Edochie to your family house. Chai, what an abomination family. My people, no be small thing o. Judy Austin don come out, don come dey cry o. Say make Mr. Obasi Emmanuel leave her alone. No be small thing. This Judy Austin, eh? She is indeed the Jezebel of our time. Ewe, make una come see Judy Austin don sell her shame. Judy no get shame again for body, because I no see any reasonable, responsible woman and mother wey go do wetin Judy Austin do. So when she know say na because of her Yul Edochie dey receive all the insult, na because of her na Yul Edochie marriage end with May Edochie. Because of Judy, May Edochie beautiful marriage ended. Judy still dey get mouth dey come out. Judy dey get mouth dey swear, "If I have known Yul Edochie while I was still with Mr. Obasi Emmanuel, man, this one." Judy, 1 million times amen to that curse. E go go back to you. Because you no go fit come lie, you no go fit deny this one say you no know Yul Edochie when you dey with Mr. Obasi Emmanuel. It's obvious. The thing show. Na because of Yul na you leave Mr. Obasi Emmanuel. Did you meet Yul Edochie while he was divorced? Was Yul divorced when you met him? Answer me. My people, no be small thing o. Since yesterday, Judy Austin has been on the run. She has been on the run. Like, she never fit drink water drop cup. Everybody dey drag her and Yul Edochie say if anything happen to Mr. Obasi Emmanuel, make dem know say their own don finish, because this man now, e now belongs to social media. Now social media na im get Mr. Obasi Emmanuel. They don cover am. If anything should happen to Mr. Obasi Emmanuel, Judy Austin and Yul Edochie will be held responsible. Judy thought after the threatening, Mr. Obasi go enter house, e no go come out again. It was so unfortunate. This man summon courage yesterday, say it's enough. Make e come out, come tell the world how Yul Edochie collect im wife, still dey threaten her with im children. Mr. Obasi narrate everything yesterday. How he got Judy Austin pregnant, how he paid her bride price, how they were living peacefully, until one day he come say make Judy Austin go school. According to Judy, she wan further her education. How everything went. Judy Austin enter school, though she's not intelligent to say the admission was even worked. One day, Judy Austin come back from school, come dey disturb am, say she want make Mr. Obasi rent separate house for her in Enugu, that she met a celebrity actor called Yul Edochie, and Judy Austin here dey deny say she never met Yul while she was still with Mr. Obasi. Say the man, Yul Edochie, want to help her career. He wan help her acting career. Na so Mr. Obasi rent house for Judy Austin after enough gbas gbos, quarrel up and down. Na from there he notice am say Judy and Yul Edochie were dating. They even made it official. People come even dey tell am for the street, for the area. Say, "No be your wife be Judy? How come Yul Edochie dey knack am under your nose?" One day, na Judy come with Yul Edochie come pack her properties, comot from house. Now come tell me say Judy na ordinary person. She dey come out now, dey debunk, dey say she never met Yul Edochie while she were still in her previous marriage. You go debunk, debunk, you go tire. Omo, no be small thing o. Judy couldn't mention the year that she met Yul Edochie. She could not mention the month, but she knew exactly the month and year she left Mr. Obasi Emmanuel. Hey God, God! After evidence full everywhere for social media, how you were liking Yul Edochie picture, how you were always posting him on your social media. That time, according to you now, you never even know Yul. Judy, your lie dey smell. My people, no be small thing o. Judy ended her marriage to go scatter another woman marriage. No be mumu be that? Na mumu be that o. You go explain, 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 you go tire. This one na be the real and true definition of Yul Edochie nemesis. Im nemesis don catch up with am. When you take go dey knack another woman husband, come see shame and disgrace, come use am take sew agbada, use am take sew up and down because, ah, Yul Edochie of all people. Na Yul just dey trend for the negative reason. Na a pastor that knack another married man, another married woman. My people, wonder shall never end. I no know how the Edochies dey take this matter at all. The shame and disgrace wey Yul Edochie bring to the family. Chai, this is so painful. My people, make una come hear story o. Judy Austin don come out, don dey debunk o. Say lie lie, she no meet Mr. Obasi Emmanuel while she was still in her previous marriage o. According to her, my ex-husband is lying against me. I never slept with Yul Edochie while still married to him. My previous marriage ended in the year 2013, and I saw Yul Edochie for the first time many years after. Hey God, my people, Judy dey lie. This woman, all the bad bad thing wey dey Bible, wey God say make we no do, wey God say make we no be, na Judy Austin body, na all of them dey, from A to Z. Chai! God. This na Bazzy News. Hit on the follow button, subscribe to my YouTube channel, and remember to put up the post notification bell.